Hai na hai lamsupiro dopa hamkra society YouTube channel nai tonai takok te bukuk jono जों tini nailaifinai duski amchayo kaisa samung choli tongmani yakeba kam khlaijak tongmani obo tamani kam yakeba bobo hai kam जों obo tak silainai norok nai tongdi so yakari chini YouTube channel ni bisingte जों norok no sai khnarinai je obo tamani samung ba bobo hai kam khlaidi toni ba bojaga obo hai ngai जों obo sai khnarinai gene paithak ni siming puilan siming paithak jara nok nai tongdi chini YouTube channel ni bisingte engke faidi chingnalenai mo hingke duski amchani kaisa contract ni kam choli tongo ONGC gas pipeline abo agotola ni siming silchor ekeba Assam hasteo talangjang abo haike senior jaga bas borongni khukni sing kisa saimangka inga o jaga जों kotor samung khaimani nugui tongo mo ke para ekeba awar tei o jaga जों kwbangma gari rok bai kam khaima nukjago drojar bai prai mas khareng moto choli tongkha kam o jaga drojar ni kam oro drojar bai kam khlainjak tongo ha bising tuitilango bolte ha khurui prai 6 foot থেকে 7 ফুট হা খুরই হা বিসিং তৈখে তলাংজাকনাই ও পাইপ পাইপ नि आन्डाराव टंनाय गेस लाइन गोबांमा नेट दगनि अब हायनि बरक साइखनानि केसनो इंगे अरो नेट नि केबल सिंजांनाय गेस नि पाइप सिंजांनाय तै हानो जिकुन मिकन लामा रक बंनाय bong area hingkai 20 meter kolok abang itu bong area na borok bukurong thani ba amjani je jaga malik thani borok abang ke ra jaga paisika o jaga ni sakatei mane o pipe payment kore borok bong ni jaga o borok je khani musumani kristi khaimanai tei mai je khani musumani khaimanai finally nai tongdi YouTube channel jinte jodi ke batabo bo khana chingna channel subscribe kai konke ba like subscribe kai konke subscribe kai ka tongdi like na bata kogi tamun ke sini duski ni update news ba local news norok chini YouTube ni siting no manai sini amjo ka Howsing ini mana tapi bisa subscribe dulu. AtoA